Nyob zoo nawb tsoom niam tsoom txiv na, tsoom kwv tsoom tij, tsoom phooj ywg sawv daws nyob thoob lub ntiaj teb no, txhua lub teb chaws ntawm, hais txog ntawm peb cov Hmoob na. Ces hnub no yog vas thib 23 ho lub 4 hlis na, 4 hlis 2023. Ces kuv rov qab los nrog sawv daws tham pem me ntsis na. Yeej yuav mus teb tab sis mas hauj lwm qhov tas qhov tuaj thiab, yeej khuam qhov ub qhov no thiab kuj thiaj li tsis tau laib mus thiab, mus los thiaj mus ob hnub peb hnub, ib ob hnub xwb pheej rov qab los tsev. Vim uas peb neeg liaj neeg teb no ces hauj lwm ces yeej muaj ntau yam ntau tsav heev na. Ces kuv hais hnub no kuv yuav los nrog sawv daws tham pem txog ib qho teeb meem yav tas los mas yus pom luag tab hnub no ces kuj yog los txog yus thiab. Ces kuj yog ib qho uas hais nyuaj rau sawv daws thiab ho muab tham rau sawv daws nrog kuv ua kev ras xav thiab na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Qhov nqe lus no no mas kuv los nrog sawv daws tham txog qhov tias yog vim li cas peb cov ntxhais Hmoob ho pheej mus yuav Suav kawg lawm thiab. Pais yuav Suav thiab kuj muaj qhov phem muaj qhov zoo thiab. Kuj tsis yog qhov uas lawv tias Suav cem cem Suav ntaus ntaus tej ntxhais lossis kuj tsis hlub no ces yeej muaj na. Tab sis ib txhia kuj mus tau lub neej zoo lawm thiab no na. Ces tam sim no ces ua rau uas ib co ntxhais, peb cov ntxhais Hmoob coob ib txhia tseem npaj mus yuav Suav coob thiab os. Ces xyov tes yog mus phem los mus zoo nyias kuj mus raws li nyias txoj hmoo thiab xwb. Tab sis kuv xav hais li no rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws, nej cov ua kwv tij tsis hais nyob teb chaws twg teb chaws vam meej nej ho muaj kev txawj kev ntse los nej ho los nrog peb xav txog qhov no ne, ua li sawv daws puas yuav muaj phem yuav los mus kho thiab yuav los mus sib sab laj sib tham li cas. Mas kuv pom tau hais tias tam sim no peb cov ntxhais los mus kuj los mus yuav txiv coob rau sab Suav, peb lub zos no yeej mus coob kawg na. Yog muab tham los mus ces yeej mus txog kaum tawm leej thiab. Ces kuv hais no rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, qhov no mas thib no nws kuj los txog yus thiab ntag, yus thiaj paub los tham. Ces kuv muab tham rau nej sawv daws nrog kuv xav ne. Kuv pom tau hais tias peb cov Hmoob no ib txhia ntxhais kuv kuj nrog lawv qee leej cov ntxhais uas lawv pais yuav Suav, kuv kuj tau mus nrog lawv tham pem me ntsis, ib co mas pais nws pheej rov qab los thiab yom. Ces kuv kuj nrog lawv tham txog hais tias yog vim li cas nej ho yuav pais yuav Suav na, mas qee leej cov ntxhais lawv kuj hais li no thiab na ib tsoom phooj ywg na. Lawv hais tias qhov lawv pais yuav Suav no mas vim yog peb Hmoob txom nyem dhau lawm thiab no na, ib npa ham na. Tab sis lawv tham los mus kuj yog muaj peb plaub npa ham rau ntawm ntawd thiab. Vim yog txom nyem dhau lawm, liaj teb los tsis muaj ces khwv noj khwv haus xwb ces txom nyem dhau ces thiaj yuav pais yuav Suav seb puas tau zoo no na yom. Ib npa ham thib ib yog lawv tham li no na. Ho ib npa ham thib ob no mas vim yog lawv hais li no na ib tsoom kwv tij na, nej los nrog kuv xav thiab. Tab sis lawv cov ntxhais kuv nug ces lawv hais li no tuaj na. Vim qhov lawv mus yuav Suav no mas cov niag Hmoob yeej, cov niag uas txiv Hmoob tsis zoo lawm thiab na, lawv yeej hais kiag tshab tshab li ntawd thiab. Es yog peb cov Hmoob yog peb tsis txwm txiaj peb tsis hlub peb cov poj niam ces tom ntej no ntshe peb cov Hmoob tseem mus yuav txiv Suav tas, cov ntxhais Hmoob yuav mus yuav txiv Suav tas los muaj thiab os. Tsis tas li ntawd tej zaum tom ntej no yog hais tias yog pais yuav es yeej yog Suav yeej tsis hlub muaj qhov phem thiab no mas tej zaum kuj yuav tsis mus thiab. mus los mus tsawg, tab sis yog Suav hlub tus twg, yog Suav hlub tus twg los Suav hlub tas ces kuv xav hais rau ib tsoom Hmoob sawv daws, kuv hais qhov no ua ntej tas kuv mam los hais txog qhov peb yuav tau hloov me ntsis cwj pwm thiab. Yog hais tias ua li no tom ntej no yog cov ntxhais mus zoo lawm, yog peb cov txiv Hmoob peb tsis txawj hlub peb cov poj niam, peb mus xyaum quav yeeb quav tshuaj ua, tsis txawj hlub poj niam, mus tham hluas nkauj ua hluas, tsis txim txiaj ua dog ua dig ua rau poj niam muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv ces cov poj niam tseem yuav khiav mus yuav Suav tas thiab os. Kuv hais rau nej peb tsoom Hmoob na, tsis yog kuv lam hais na, qhov no kuv xav kom peb yuav tig los ras los xav es xav kom los, cov uas yog tus poj niam phem dhau ces nws yeej yuav ua phem thiab tus phem dhau cai kuj tsis hais, tab ib txhia cov poj niam yeej yog zoo, tab tus txiv txhob txwm mus ua hluas, ua dog ua dig, tus niam quaj thov dai lias li cas, twb ua ib tug niam tsev zoo li cas los peb pheej tsis hlub. Yog hais tias lawv cov neeg mus yuav Suav, luag lwm haiv neeg, yog luag txawj hlub poj niam luag cia yuav lawm zoo tas ces ib ntsis cov poj niam Hmoob tseem yuav khiav tas mus yuav Suav thiab na. Mas kuv xav tham li no rau sawv daws thiab. Tab sis vim yog mus ib co pheej hnov hais tias Suav muab tsim txom thiab no ces lawv ntshai zog qhov no xwb no na. Ces kuv xav tham li no rau nej thiab, rau qhov tias tam sim no wb kuj muaj ib tug ntxhais, ces lawv cov ntxhais mus ua zog, lawv pais ua zog, lawv pais coob muaj cov txheeb ze nyob rau tom Nab Tham Khej ciam teb Suav tod ces tam sim no lawv cov ntxhais mus ua zog tod coob os. Ces tam sim no wb kuj muaj ib tug ntxhais loj thiab na, muab hais tseem loj dua wb ua niam ua txiv thiab. Ces wb hnub nyoog wb kuj tseem hnub nyoog 30 tawm xyoo tab wb tus ntxhais ntawd kuj loj tiav hluas nkauj rog thiab. Ces tam sim no ces kuv muab qhov no coj los piav ua peb ua kev ras kev xav na ib tsoom phooj ywg na. Ces tam sim no ces wb tus ntxhais ntawd nws cia li ua thiab tus niam hluas lawv los kuj tham me ntsis thiab yom, lawv hais tias lawv muaj cov neeg tub hluas Suav yuav yuav thiab no na yom, yuav yuav ces yuav tsis tau yuav tus ntxhais thiab no ces wb kuj tsis pub yom. Kuv kuj hu xov tooj mus hais tias kom txhob yuav zoo phem los kom yuav yus cov Hmoob xwb, yus ho nyob yus teb lub chaw yus ho tseem niaj hnub sib khiav no na. Tseem niaj hnub sib khiav yus thiaj sib pom thiab zoo phem los yog yus tsob Hmoob no yom. Ces muab hais kiag tias zoo nkaus yus kas moos twb tsis luaj yus tej me nyuam lawm thiab lauj, yog tias cav yus cav swb thiab no ib tsoom kwv tij. Ces tus me nyuam nws kuj hais li no thiab yom, tus me nyuam nws kuj teb hais tias txiv Hmoob no los nws twb tsis yog zoo tas tus thiab ne txiv. Txiv Hmoob no yog hais tias lam hlub, txawm hais tias txom nyem me ntsis ua liaj ua teb xwb los kav chawj, tab sis cov txiv Hmoob no phem dhau heev thiab. Yuav tau los twb tsis niam hlub thiab, ib txhia los yeej mus ua hluas kawg, yeej muaj cov niag yuav niam yau kawg thiab no na yom. Ho tsis tas li ntawd los nim no ces tib co niag tub hluas Hmoob quav yeeb, tib co niag tub hluas yuav ces quav yeeb li quav yeeb lawm xwb. Peb teb chaws no cov neeg quav yeeb yeej coob heev thiab tiag na, hais rau ib tsoom kwv tsoom tij sawv daws, peb cov Hmoob ces feem ntau tib co daj ntseg lub li xwb ces yog raug tus kab mob kaus lus nees nws tag, cov tub hluas los yeej haum coob kawg li lawm thiab. Tsis hais lub zos twg na kuv hais ncaj, haus yeeb los haus kaus los hnia kaus los hnia ho ntawd ces nws hais, tus me nyuam hais tias yuav tau los ib txhia twb pom coob leej yuav cov txiv Hmoob los yeej tsis hlub kiag thiab, yeej raug ntaus peb cov, peb muaj ib co txheeb ze cov phauj thiab tej uas cov muam tej los yeej muaj cov uas tau cov txiv quav yeeb lawv muab ntaus ntaus heev thiab ntawd thiab no yom, ces yeej muaj paj vav tsis zoo los mus thiab, tab sis zaum no lawv los ntseeg Vajtswv ces lawv kuj zoo thiab. Tab sis muaj ib co ces yeej ntaus poj niam thiab, sawv daws twb pom pom hauv tej Facebook, hauv tej uas YouTube no txog cov niag vauv uas tsis hlub poj niam, quav yeeb quav tshuaj no coob coob, sib nrauj sib tso coob coob tam sim no peb teb chaws no na. Ces kuv yeej hais kawg lawm thiab, yus hais los zoo nkaus li yus cav swb cai rau me nyuam thiab. Me nyuam yus kuv tias Nej twb hnov ib co kwv tij Hmoob Amelikas lawv tias cas pheej cia mus yuav Suav, cas tsis cia yuav rau lawv cov kwv tij nyob rau sab Amelikas es lawv ho muaj zoo phem los yog yus tsob Hmoob no yom. Es cas tsis cia yuav yus cov Hmoob thiab yuav rau lawv cov Hmoob uas sab lwm teb chaws no yom. Ces tus me nyuam kuj hais tias yuav lwm teb chaws lawv twb tsis nrhiav tau hluas nraug rau peb yuav thiab ne yom. Lawv los hais li tab sis lawv cov neeg los lawv yeej tsis muaj txaus los yuav peb cov ntxhais tim no thiab. Lawv cov me nyuam lawv kuj xawb ka mws li no tuaj rau yus thiab os. Ces tsis tas li ntawd los tib co niag txiv quav yeeb xwb, 10 leej no tsuas muaj ib ob leeg, ob leeg peb leeg xwb thiaj yog neeg zoo lawm. Yus yuav ua cas xaiv mus ncaj rau tus neeg zoo? Tib co txiv quav yeeb lawm xwb, twb txom txom nyem ua liaj ua teb xwb los twb tsim nyog yuav sib hlub los tseem muaj quav yeeb quav tshuaj tsis pab yus ua noj ua haus, yug tej niag pab me nyuam rau yus tsis pab yus ua noj ua haus, tseem quav yeeb quav tshuaj niaj hnub nqa riam muab yus caum tua xwb. Pas vaub li uas yus pes yuav Suav es lawv txawm tsis hlub los yuav Hmoob los yeej tsis hlub thiab. Ces nws yeej nyob ntawm yus txoj hmoo xwb. Yog txiv Hmoob lam yog hlub tas tus tas teb tas chaw yeej zoo, txawm txom nyem ua liaj ua teb los tsuas yog sib hlub zoo tas tus ces nws yeej tsis mus thiab mas. Cov txiv Hmoob no liam coob heev lawm yeej yuav tsis laib ib tug txiv zoo lawm thiab ces mus phem zoo peb hnub los kav chawj no ces txawm hais li no tuaj thiab xwb ces cov yus muab ntsia ntsia no ua ntawd tiag thiab lawm, rau qhov tias cov niag txiv liam coob kawg, tib cov niag txiv quav yeeb quav tshuaj. Peb xeev Huam Phas no cov poj nrauj uas cov txiv quav yeeb coob heev os, yeej coob kawg li thiab, ib txhia zoo nkauj kawg na cov poj niam uas cov txiv quav yeeb es cia li yuav tus niam yuav tsis tau cia sib nrauj sib tso no tshuav coob leej cov twb tsis yog cov dig os, zoo nkauj os, ces twb tseem tsis muaj txiv yuav thiab, coob leej ntau tus lawm. Twg twg nej cov Hmoob Amelikas nej xav los tauj los hais los kuv yeej coj nej mus thaij tau duab rau nej saib thiab thaij rau cov ntawd rau nej saib seb nej puas nyiam thiab na. Yeej muaj ib co tseem hluas os, tus puav me nyuam tseem hluas dawb paug na. Ces kuv xav hais li no rau nej thiab na, ib tsoom phooj ywg na. Vim hais tias cov ntxhais tau lawv mus yuav Suav los lawv twb kawg xub zeb kawg xub ntoo lawm thiab na. Tsis tas li ntawd los ib txhia cov nyob hauv zej hauv zos no los nyob tsheej hli tsheej xyoo twb tsis muaj hluas nraug tuaj yos lawm thiab. Ces tej tug lawv ho nyiam no los tej thaum yog cov niag neeg nav laib quav yeeb quav tshuaj. Nim no peb cov niag Hmoob los tej pab nav laib ces haus lwm yeeb ncho pa lwb lug tham plaub liab plooj dawb paug ho twb pib haus yeeb lawm thiab. Nws zoo no xwb na. Ces kawg lawv cov ntxhais twb yeej tias txawm yuav txiv Hmoob los yeej hais txog qhov niag uas tsis hlub ntawd thiab tsam Suav muab phais tsib no los lawv yeej hais tias, cov me nyuam lawv yeej hais tias, hais txog qhov uas tsam mus nej cov laus tias tsam Suav muab phais tsib los yuav cov niag txiv Hmoob uas haus yeeb nees niaj hnub hov riam muab caum tua ces yeej txaus ntshai ib yam phais tsib thiab xwb ces lawv yeej yuav mus thiab xwb. Vim qhov peb tsis hlub muaj qhov tsis zoo, txawm lawv mus tod los yeej ib yam, lawv mus lawv nyob los ib yam no ces tam sim no ces peb kawg tham thiab os tsoom kwv tij os. Cov ntxhais los lawv yeej kawg xub zeb kawg xub ntoo, yog peb tsis txawj hlub peb cov poj niam Hmoob tiag. Yog hais tias lwm haiv neeg lawv hlub poj niam tiag lawv mus zoo ib ntsis cov poj niam ib txhia tseem lawv cov niag ntxhais qab thiab na. Mas kuv xav twm ib qho no rau peb cov Hmoob, peb cov txiv neej Hmoob thiab. Tsis yog tus poj niam phem dhau lawm kuj tsis hais thiab. Zoo li tus poj niam uas nyob tom Nyab Laj muab tus me nyuam cuam puav tseg ntsawm hauv av ces tej tug ntawd ces yeej phem dhau thiab tiag, tus phem yeej phem tiag tiag thiab, thiaj li muaj tus puav nrauj thiab ho tsis xav yuav thiab. Tab sis kuv yeej pom ib co poj niam yeej zoo kawg los cov txiv yeej tsis yuav qhov zoo li, yeej yuav mus yuav ib tug lossis mus ua hluas ua dog ua dig lawm. Ces peb yuav tau pauv peb tus phem no me ntsis na. Yog thaum poj niam coob ces nej ua li ko na cov kwv tij na, tab Thaum poj niam khiav, thaum koj mus, peb tsis hloov peb tus cwj pwm peb ua li no txog thaum kawg peb pom tau cov poj niam Hmoob lawv pom tau tias cov txiv Hmoob no tsis hlub lawv kiag, yog lwm haiv neeg hlub ib ntsis ces lawv khiav tas mus yuav lwm haiv neeg, ib ntsis ces tshuav tib co niag hlua qha qhuav tas cia na. Qhov no qhov teeb meem no kuv tsis dag nej os, yog nej ntsia yog lwm haiv neeg lawv hlub, poj niam lawv yuav lawm tsawg tus hais tias ub zoo os, lawv hlub kawg no pais ib tug thiab, lawv hlub kawg zoo pais ib tug thiab, tab sis nej cov poj niam nej tsis hlub los lawv saib ub lwm haiv neeg hlub los lawv tseem khiav thiab. Lawv khiav ces ua no ces ib ntsis ces peb Hmoob yuav xiam ib ntsis sawv daws cas tsis muaj poj niam yuav thiab os. Mas kuv xav hais rau sawv daws, sawv daws yuav tau pauv phem hlub poj niam me ntsis thiab tsis txhob mus ua hluas ua dog dig nim no nej mus ua hluas ntau ib ntsis nej tseem mob kas cees mob luab ej mob no los ua rau nej chaw ntxhov siab hnub ntawd poj niam haj yam zoo nkauj tuaj nej ho haj yam ntsib qhov teeb meem loj na. Es peb yuav tau tseg peb lub maib los hlub peb cov poj niam me ntsis thiab. Poj niam no yeej zoo ib yam thiab, thaum ua nkauj ua nraug yus yeej nyiam nyiam nws, yus thiaj li mus txog ntawm nws vaj nws tsev yus yeej ntxias ntxias nws, nws thiaj li, yus thiaj yuav tau nws los nws thiaj ntseeg yus. Es yus tau lawm los yog tus zoo, twb tsis mus muaj lub siab phem rau sab nraud, twb tsis yuav phem npaum twg, twb niaj hnub mus ua noj ua haus los peb yuav tau hlub, peb tsis txhob mus ua nkauj ua nraug ua dog dig na. Txhob mus xyaum tham hluas nkauj mus xawb nim no muaj poj laib coob coob los npav sib yaum mus ntiav poj laib ua dog dig no ces poj niam chim siab poj niam khiav thiab, yuav suav los muaj thiab ntag os. Ces vim yog qhov peb tsis hlub no na yom, peb tsis hlub es nws lawv chim siab, yog peb hlub lawm mas lawv pais los lawv yeej nco peb os, lawv yeej tsis kam pais thiab os. Ces kuv xav hais no rau sawv daws, hnub no kuv los tham txog nqe lus no rau sawv daws ua kev xav na, yog tias nej, tsis yog tias kuv lam hais, peb cov Hmoob yeej cov ntxhais yeej khiav mus yuav Suav coob lawm, cov peb zos no ib txhia yeej lawm ntsiag to lawm, tuag puav kuj rov qab los thiab. Tab sis feem ntau lawv kuj mus ntsiag to, ib txhia lawv hlub thiab. Yog tias hlub tas tus mas kuv paub tias tom ntej no yog peb cov Hmoob peb coj lub maib no xwb ces cov ntxhais yuav khiav tas, mus yuav Suav tseem cov poj niam sawv daws thiab no. Es peb yuav tau pauv peb cov phem zog na, peb cov kwv tij Hmoob na, thiab peb cov txiv neej na, tsis hais nyob lub teb chaws twg los kav chawj, peb yuav tau los hlub peb cov poj niam thiab cov poj niam yog feem ntau ib nrab ntau yeej yog cov zoo lawm thiab. Txawm tias zoo tsis tas tas los yus yeej zoo tsis tas thiab na. Peb ua neeg na, nej yuav kom poj niam zoo tas phab tas pheev los yus los yus twb ua rov qab tsis zoo rau yus tus kheej ces ob leeg maj mam sib kho tsis txhob muab ua phem dhau. Es tsuas ib nyuag muaj lus ces npav pais yuav dua tus mus tham hluas nkauj ces, tab sis ua neeg mas ua no koj mus tham yog tias tham tsis tau tus zoo npaum koj tus ntawd, thaum thawj mas koj mus tham mas tham tab tham tau tus zoo tsis npaum tus ntawd koj lam mus xwb. Ib ntsis tus ntawd khiav lawm ces koj tseem rov qab nqa riam nqa txuas mus caum qab tseem quaj vwj vwg lawv qab thiab zoo li ib co kwv tij Hmoob Nyab Laj poj niam khiav lawm ces quaj noo ntws, quaj vwj vwg vwj vwg thiab ne, nws zoo no na yom. Tab thaum nyob mas koj cas muab ntaus kawg thiab no, tab khiav lawm mas quaj vwj vwg thiab no ne. Pauv me ntsis na. Ces kuv xav los tham me ntsis li no rau sawv daws na hnub no na, thiab uas kuv xav los twm me ntsis rau peb cov Hmoob uas hais txog qhov peb los ua neej ua neeg kev niam txiv no me ntsis qhov no tauj tod thiab. Kuv pom tau tias nej cov poj niam Hmoob nej kuj ib txhia sawv daws yeej feem coob sawv daws yeej xav kom ob leeg khwv muaj nyiaj muaj txiaj, rau rau siab khwv kom muaj nyiaj muaj txiaj muaj tsheb muaj nkoj nrog luag tsav no tab sis qhov no nej khwv los tau los kuj tau, tsis tau los nej ua ntxuv tu siab thiab na ib tsoom poj niam na. Kuv pom ntau khub niam txiv thaum uas txom nyem ob leeg mus khwv noj khwv haus mas sib hlub kawg na. Tus txiv yeej ib txwm tsis mus tham hluas nkauj tsis hais txog qhov yuav niam yau. Tab sis ntau khub niam txiv txog thaum khwv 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 ob leeg kub kub siab khwv khwv muaj tsheb kiag muaj nyiaj ntau lawm, Hnub ntawd koj tus txiv cia li muaj nyiaj lawm ces xab maim no ib txhia hluas nkauj cov poj niam ces muaj nyiaj ces lawv cia li nyiam tuaj lawm yom. Ces nws mus yog hluas nkauj nyiam nws lawm, nws muaj neb muaj nyiaj muaj txiaj muaj tsheb muaj nkoj, hluas nkauj ces yuav tau nyiaj siv dawb ces nws thaum muaj nyiaj tuaj ces nws cia li mus tham tau hluas nkauj ces nws cia li yuav lawm. Ces hnub no koj tau kev txom nyem, nws tsis hlub koj lawm vim qhov hais tias neb ua lub neej muaj lawm es nws thiaj li ua li ntawd na. Neb muaj tsheb muaj nkoj lawm, muaj vaj muaj tsev zoo es hluas nkauj thiaj nyiam koj tus txiv lawm, koj tus txiv thiaj khiav mus yuav dua ib tug ces koj thiaj tau lub neej quaj ntsuag vim qhov tias nws mus yuav, nws mus tham dua tus, nws yuav dua tus lawm. Yog neb twb tsis muaj nyiaj, neb txom nyem no ces nws twb tsis mus thiab, hluas nkauj twb tsis nyiam nws thiab no. Mas nej muaj qhov ncees na, no muaj ntau tab kuv tsis tuav npe xwb na. Kuv tsis tuav npe xwb, yeej muaj na, qhov ncees na, qhov no muaj peb leeg os, cov uas nyob ib khej tsis deb tsis ze no. Ces kuv thiaj xav hais rau nej cov ua muam tshwj xeeb hais tias nej xav kom muaj nyiaj muaj txiaj, neb muaj tsheb muaj nkoj los yeej zoo kawg, tab yeej muaj qhov niag tsis zoo no tuaj thiab no na, pom tsis tau txoj hau kev tab sis yog neeg txiv neej no ces yog txom nyem no ces nws yeej hlub poj niam zog. Yog tias muaj nyiaj tuaj muaj tsheb muaj nkoj no ces cov uas cia li hlub poj niam nws yeej tsis mus muaj lub siab mus tham tus sab nraud no mas tsawg tsawg leej. Feem ntau mas ib txhia lawv yeej yuav koj tab lawv muaj nyiaj tuaj ces lawv yeej xav mus ntiav nrog uas tej poj laib pw hmo puav, tej nyuag ntxhais mos ab pw hmo puav los nws kuj los nrog koj nyob ua neej tab sis nws yeej txiv neej ces muaj nyiaj ces yeej npav lub ntawd mus thib puav kom thiaj tsim nyog thiab no yom. Ces ib txhia cov mus li ntawd los nws kuj tseem hlub tus niam tsev ces qhais zog tab nws yeej ua lub siab phem lawm thiab. Ho ib txhia ces mus ces yog tias tham tau ces yuav li lawm ntag no. Yuav ces koj nyiam hais cas nws tsis hnov nws, nws muab koj nrauj tso tseg lawm ces nws xub caum nws tus poj niam lawm ces vim nws muaj tsheb muaj nkoj muaj nyiaj lawm ces hluas nkauj nyiam lawm. Yog neb txom nyem no ces thaum neb txom nyem mas neb sib hlub, tab neb muaj lawm ne, neb muaj raws li qhov koj lub siab xav hais tias kom neb muaj nyiaj no ces nws thaum ntawd thaum liam tuaj na, ces tsis txhob tu siab, txawm tias khwv muaj los muaj tsis muaj los ua ntsug muab tu siab hais tias qhov ntawd yog qhov uas neb lub neej yuav puas thiab. Sawv daws lub neej yuav puas rau qhov ntawd thiab los muaj thiab. Ces muab tham me ntsis rau sawv daws hais txog ob nqi lus no. Ces kuv hais li no qhov twg yog los kuj sawv daws kuj muab tso xam, tsis yog los ntau ntawm nej no tsis dua nej tab kuv xav pom thiab kuv raws li kuv mus nug leej puav hais txog nqi lus cov ntxhais mus yuav Suav ces yog li ntawd. Peb Hmoob los peb Hmoob yeej tsis tau zoo nawb. Nej txhob tias Hmoob niam zoo zoo os, Hmoob cov phem phem kawg nkaus, hais neeg twg los tej zaum tus phem ces yeej phem kawg li. Cov Hmoob los nej txhob ib txhia mas lawv tias Hmoob yeej zoo zoo, Hmoob tsis zoo kiag thiab os. Hmoob mas yeej phem kawg nkaus thiab Hmoob na. Ib txhia mas yeej yog tua tau neeg pov tseg ho yeej nyas, npav lub nyas yos deev luag poj luag sev rau ub rau no thiab xwb seb twg twg tus poj niam zoo nkauj ces npav mus hais lo lus puav tso dag yog ntxim yuav khw ces nws yeej yuav deev luag poj luag sev, tseem heev zog lwm haiv neeg thiab los muaj thiab. Yeej tsis muaj tus zoo na, Hmoob los yeej muaj cov niag phem kawg, lwm haiv neeg los yeej muaj, neeg tsis muaj ib haiv neeg yuav zoo tas tas na tsoom phooj ywg na. Haiv neeg twg los yeej muaj tus niag phem tus niag zoo. Ib co phooj ywg, muab hais kiag tias ib co phooj ywg koj mus ua phooj ywg rau, tsis hais mab sua Hmoob los yeej muaj tus cuaj khaum tus tsis cuaj khaum, tus zoo tus li cas los yeej muaj txhij muaj txhua tib yam nkaus na. Ces kuv muab tham hnub no rau sawv daws ua kev ras kev xav xwb. Es kuv ces hnub no kuv txawm xyov tes tseem sab laj li cas thiab os, rau qhov tias tus ntxhais ntawd los nws yeej hais, wb hais los tsis yuav lawm thiab, nws xawb xawb cai tuaj yus cav twm lus thiab na. Cov niag Hmoob los yeej, cov tub hluas Hmoob los yeej yog liam npaum yuav los ntshe lub neej yeej quav yeeb quav tshuaj tib xwb ces yeej yog li tus me nyuam hais thiab tib xwb ces cia li cav tsis pom qab hais thiab ces nej ho muaj tswv yim li cas nej ho pab hais tuaj rau kuv seb kuv ho tsom xam seb qhov twg yog rau peb thiaj paub hais rau cov ntxhais thiab na. Ces nej cov nyob teb chaws twg nej comment tuaj los tau. Nej ho xav hu tuaj nrog kuv tham los yeej tau na, yog nej xav hu nrog kuv tham ces nej mam li uas comment tuaj hauv, kuv mam li uas muab kuv tus npawb xov tooj rau, uas tus npawb fev rau nej nrog kuv tham me ntsis na. Hais txog qhov peb yuav sib kho txog tej qee yam uas qhov peb Hmoob ho ua zoo ua tsis zoo ntawd los nej ho, peb yuav tau sib sab laj kho thiab, tsis yog tsis kho ces peb tsis tham tsis kho, peb txawm kho los xyov kho puas laib ib tsoom kwv tij, xyov tias yog lub keeb los yog lub ntuj yeej los mus zoo li no ces kuv xav tias kev quav yeeb quav tshuaj ces peb txawm kho los yog ib qho nyuaj kawg peb yeej kho tsis laib ces cia li tsis paub hais cov ntxhais li thiab na. Lawv mus los cia li tsis pom qab cheem li thiab. Ces tsis dua ntawm uas txoj hmoo li uas cov me nyuam hais thiab xwb. Ces hnub no kuv los ntsib sawv daws li no, kev uas tham pem no ces peb los tham qhov twg yog los ho yuav, qhov twg tsis yog los tso pov tseg thiab xwb. Tab sis kuv ces hnub no ces kuv muaj ib tug ntxhais, nws yeej yuav mus yuav Suav no ces kuv thiaj muab coj los tham rau sawv daws nrog kuv xav seb uas peb puas yuav, peb cov txiv neej Hmoob kom peb ho paub hlub poj niam zog, nyias ho hais nyias tus thiab cov quav yeeb los nyias ho paub pauv nyias tus kheej zog, cov poj niam thiaj tsis khiav mus thiab no yom. Ces kuv los tham no rau peb na. Es hnub no kuv los ntsib sawv daws li no xwb, muaj lo lus puav ho tham ho siab nej lawm ho qhov twg tsis yog no los nej ho comment tuaj, qhov twg tsis yog no los nej ho hais tuaj kuv thiaj li paub pauv qee yam thiab na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Lwm zaus peb mam sib ntsib dua na.